Koktisalo Khowai thana Lachibari Karmakar amchaini twisao kwlaijak mankha Badal Swatal mungwi khoroksa borokni mang kwthwi. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Khowai thanani police tei forensic team. Aboni yagulo mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha sakhamnogo. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha, Khowai thanani Lathibari Karmakar para amchaini Badal Swatal mungwi khoroksa borok umor 84 bisini amchaini twisao kwlaijak khe mankha mang kwthwi. Abo hai kheno sai mankha, samung kwrwi hinkhe bolongni bol thumwi phalwi rang ajio hwnwi koktwma. Abo hai kheno sai mankha, salthamni swkang Badal Swatal bolongni simi bol thumnani thangwi nokni simi ongkharmani, phiyaba nogo kiphil phailiya hwnwi nokni borokrok saltham romwi naitukmani koktwma. Koktisal phungo amchaini twisani simi kwmajak Badal Swatalni mang kwthwi manmani koktwma. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police, aboni yagulo police mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangkha sakhamnogo. A salni patimungno twiwi o kokno sakha nokni borok. সকালে কইছে গাড়ি ভাড়া যাইতো, তো আমি জল বোতলে ভইরা দিছি। এরপরে বৃষ্টি আইতাছে সারাদিন। এরপরে তো বৃষ্টিটা কিছু কমছে, বলছে, আমি তো বৃষ্টি আইতাছে ভালা না, তো পইরা থাকি। তো আমারে ডাক দিছে, তো উঠছি না। তো এর মধ্যে লাইমা গেছে কাজে। আমরা তো মনে করছি হাতিয়ার লইয়া যখন লামছে, তো কাজই করতেছে, সন্ধ্যা হলে তো আইবই। হে সন্ধ্যার সময় রান্দা বাড়া করতেছি আমি বাড়িতে, হে তো আইবই। কই বার চাইতে চাইতে রাত্র হয়ে যাইতেছে গা, অনেক রাত্র। সারা রাত্র সজাগ হই, শুনি, বাইর হই, দেখি আওয়াজ নি পাই, পাইতাছি না। কোনোখানে রাস্তা রাস্তা পড়ে থাকলেও তো বাড়িতে যাইতো, যায় না। তে রাত পুয়াইছে, সকাল হইছে, এমনই আবার আমি খুঁজা খুঁজি আশেপাশে খুঁজতাছি, কার বাড়িত রইছে, কার বাড়িত না, খালি খুঁজি। তো এখান থেকে আবার বাড়িতে গেছি, বাড়িতেও মনে শান্তি পাই না, খালি খুঁজ দোকানের উপরেই আসি, এদিকে যাই সেদিকে যাই, আর কোন দিকে আমি পাত্তা খবর পাইতাছি না। ওই আজকেও সকালে আবার লামছি, লামে আমি অর্ধেক পথে, এখন ওইখানে আইয়েই আমি খবরটি পাইছি এখানে। সারা দুনিয়া খুঁজতেছি আমি। কি নাম তেনের? বাদল সাঁওতাল। কি করতো? এই লাকড়ি উকড়ি বেচে খায়। আর এখন কাজ পাইলে বস্তিতে কাজ উজ করে আর কি। কোন জায়গাতে আপনার বাড়ি? ওই তো সামনে। কি নাম জায়গাটা? কর্মকার বস্তি ওই ধরে। কাটাবাড়ি কম। কি হইতেছে, কি মনে করেন আপনি? কিছু মনে করতেছি না স্যার, আমি কেমনে কিতা হইছে, আমি খালি এটাই আমার মনের ভিতরে বাড়ি হইতেছে। এমনি হনের কি? এমনি কারোর সঙ্গে কোনো ঝগড়াঝাটি আছিল? না, বাড়ি ঘরেও ঝগড়া করছে, আমি তো বাইরের মানুষ, তো ঝগড়া টগড়া তো করছে। A salni patimungno twiwi Khowai thanani Lathibari Karmakar para amchaini lukurokni bisingo nukjakha kha khammung. Patimungno twiwi amchai gwnangwino nukjakha uphla kaphla. Khowaini simi Biplobni kokthum, Chini Khorang.